Charles Baudelaire. Mačke. U zrelom kad su dobu, ja znam za jednu sličnost ljubavnika vatrenih i strogih učenjaka. Jednako vole mačke, bića blaga i jaka, što poput njih su zimljiva i vole nepomičnost. One, ti prijatelji nauke i slasti, u muku stravi mraka provodile bi sate. I Ereb bi ih uzeo za svoje grobne ate, kad bi im ponos mogao svom jarmu da podvlasti. Čine se dok sanjare ponosne i daleke, kao u dnu samoće ogromne sfinge neke, u jedan san beskrajni na izgled uronjene. Od čarobnih iskara bok im se plodni ljeska, a zlatna zrnca, poput najfinijeg peska, ovlašo zvezdavaju tajnovite im zene.